Malawi Brief. Mfumu ya mzinda wa Blantyre inatenga nthawi kucheza ndi anthu awo amene amafunsa mafunso osiyanasiyana okhuzana ndi chitukuko chimenechi cha mzinda umenewu wa Blantyre, ndipo iwo ayankha motere. Nkadi zanga chomwe sinkadi ndili bichoncho awenefe ndikakhale nkadi awete guys nkadi zina avalaya jomo next elections mukayimire kuilongwe I think koma sindingasamuke kwantopa ine ndiwa kwantopa amwene inuyo mulipo for the first time kuona site kukonza koma first of all I'm very worried and ndikuziwa anthu aku Blantyre ndaona inaso ajambulaika guys. Wiki yapitayi we had wiki yapitayi we had a problem ya magalimoto omamanyamula zimabini zikulu zija anaonongeka ndiye ndi challenge omwe tinayo ku Blantyre zitaonongeka timasowa kuti zinyalala zijosa bwanje. That's why maona ngati kumibawa kuli zinyalala zambiri kuli malo ena ku polisi kulimbi mbali ya kumene kujanso kuli zinyalala zambiri ndithu ndenu fani kupepesena anthu a Blantyre kuti zona ati sizikukhala bwino koma vuto limenelo latha. Magalimoto akonzedwa magalimoto aizabwinobwino bwana akonzedwa magalimoto mona starting from tomorrow zinyalala zonse zijosedwa komanso pali zambiri zoti tichite. I think this coming week tiyambe kukonzanso ku Blantyre because people amangonona kulimbi of course kulimbi kuja ni komwe anthu ambiri amapangira business kuluvera ambiri kuposa Blantyre koma this week we are trying to come to Blantyre kuti tiyambeso kukonza Blantyre ndithu mona kusintha ife tili pano kuti tikonze town yonse koma tiyendere limodzi kuti zonsezi kuti ziteke sinchiro ya munthu umodzi. Ine ndimasangalala ndikamaona ma comments anu komanso mukamanena pomwe tikufoka mukozoma ngochemelera jomo koma sometimes kuchemelera kumationa kuti mazazitenga ngati ife ndife madolo koma we are not yet there. Ndithu akuluakulu ndimafuna kuti ndiapepese anthu a Blantyre. We are going to try, of course pali magalimoto ena asomwe akubwera mukuziwa magalimoto athu ena ake ndi akalekale so we had the challenge so takhala pansi ndi anzanga makansala onse amzinda wa Blantyre komanso a deputy mayor anga komanso a CEO wa Blantyre City ndi staff yonse ya ku Blantyre City chifukwa choti ntchito yonseyi Jomo paikha sanga pange yayi kubangwe market ndaona tinayambatu koma kungoti kuonongeka kwa galimoto ndi machanji omwe tikuapeza so apa patapezanso galimoto ina ya aya yomwe tapanga kuti mwina zithandizire kuti anthu musadandaule kwambiri koma we are trying sizingathekelero ndelero koma tikuyamba magalimoto of course tikupusha kuti agudwe enanso kuti Blantyre wathu akhale waukondo ndithu ndikupepetsa kwa nonsenu omwe makhala Blantyre nonsenu ina ndaona pa Facebook mutayika zithunzi ndithu kulimbi kujame kulili kulimbi police kumibawa komanso mukaona tayamba ngati mwaona mwalo wa Blantyre mukaona pa ujeni pa pajani mukachoka pa Kips tikamakhota apa pamakhala mabini athu nthawi zonse pamakhala zinyalala so we have decided
tikupanga mapini ena oma kumanga akumanga ndithu chomanga ndi mablocks chikhala chioneka bwino ndithu akumanga ndi mablock pompano tikuzipanga launch muziona tangoika ngati masamples chabe ndizomwe tikufuna tikhachifake madramu anthu ena amabwera kuba kuchosa. So we decided to come with another design yomwe zinyalala zikakhala nkati muja anthu asamazione kunja kuti chizazi chimatenga nthawi. Of course is what we want to do, ndizomwe tikubweresa. Kodi kundilande kwathuku simungabwere tibweranso kundilande tikuyamba pang'ono kulindilande zingwangwa kachere mbayani even pa kameza roundabout napitapo koyamba koma tikufuna tikonze konse kuja kuoneke koma zonsezo ziziteke si jomwe yandi tonsefe inunso mutengepo mbali. Clean tikufuna yambire madera. Blantyre City Council ikunena kuti clean yambire kunyumba kwanu kenaka izipita town. So clean yote tithandizane tonse, mulithandize sewakanjeza timbers ndi pachipiko plus chitawira zona adi mabwana misewu ndiye yatha. Ngati munaona panali meeting pakati pa road safety council komanso Blantyre City Council, meeting yomwe inalipo ndi yankhani ya misewu. Kungoti we have challenge ndi mvula olokuti tikonzepo. Munaona abale ena ache misewu mene uchawo pakanjeza anatithandiza ndithu, anayamba kuponya kukwirira maenje pene pacha. One day okaza kumbika tiliso ndiye na omwe azipanga volunteer kuti atithandize. Mona wiki ya mawayi zinthu ziwiri zitatu zikuchitika ndithu, musaone ngati tangokhala iyayi. Misewu Blantyre ikonzedwa, si misewu yokha yomwe ili mtown muja. Tifunanso misewu ina ya makwalati ndi misewu ya kalekale yomwe inaonongeka kalekale m'makwalala. Tufuna misewu imene ikonzedwe osati sokupala ikhale yabwino mtown. Manika kuti tizikhala misewu yabwino. So tiyesesa ndithu. Wana gift ndikupaseni mapu mungobweresa ku office ku Blantyre City Council. Mubwere muzajambulise mukapasa meya. Misewu yasanduka maenje, and that is the big challenge. Mukudziwa kuti boma lankulukuta moyo komanso a Minister of Local Government plan yomwe ilipo ndionena kuti mtown musakhale misewu ya fumbi. Pompano mark my words, ine sinemalankhula chosachitika ya mark my words. Tosefe councillors ndi my MP omwe, my MP also they are there. My MP, my councillor, a president atu, a minister, ndife also we want to work together as one family so that we can at least sizingakhale 100% kuti kufikira atu ya pang'ono ndi pang'ono. Ine ndikukhulupirira kuti pakuti apa 5 years iyi Blantyre will be the best ever. Ndikuuzani ndo musakayikenso tu. Basi chila chicho simbaziwa chani. I want to tell you this, chila chicho simakani nthawi yake. Somebody here haipoti no nthawi. Mulungu mwina ni nthawi mwana isunga kuti nthawi ino kuzakhala Mayor Jomo ndiye tisanyoze anthu ena ache yayi. Mulungu amayika china chichonse mu nthawi. Sikuti ife ndife adolo, ife si adolo yayi, koma ndi inoyo ife tikuzokhala madolo. And ine ndikulonjezani this weekend tinali ndi ma student apa pole. We are getting, they are very impressed with the work that I'm doing, and they want to join me, they want to work with me. There's other guys also, they are coming in and supporting Mina Jomo. You need also yourself to support me. It's not all about me, it's about us. That's why we're working together with all the Blantyre councillors. Tikuziwa so even in Chilomoni kwantu kulizinyalala zambiri ma reports nawa councillor nabweretsa misika mambiri mulizinyalala. So magali moto akangoteka
ntchito ikhala painepopo kuti tichose zinyalala. Mukuziwa kale we are passing a lot challenge ya kolera so mtawuni mukamakhala zenu ngati zimene zanthu ndi azithawira kuti ukuziwa ntchitoyi patoka ife makasala tili ma MP kuli a president tili nduna so kumalawi kuno tikagwira ntchito limodzi. So wabangwe kwabisani sukuta. That is a long story about it. So many wakubangwe kwabisani sukuta. Tizachize sikuli nanje nkani limeneyo. Sadandori koma tufuna target yatu ndionena kuti tini misewu mukalowa maji na zingwangwamu. Chintu china I want to remind all the people akuzingwangwa. My job also be kuzingwangwa kucha guys. Mazulu kumakhala chipwirikiti kwambiri ankhuku amalowa misewu ena imisa misewu musewu magalimoto awo ogulisa katundu uswalo misewu things like that. Zingwangwa kachere chilimba get ready I'm coming. Get ready I'm coming. Asogolera minimum mudziwe kuti mina Jomo is coming. I'm coming there to work. Osati upangana nkhala zathu. Bwana, that is true. Koma the problem ndionena kuti ma interlocks ndo omwewo. Today boma likonza sewa ikama interlocks. Tomorrow you find anthu akutenga katundu wawo akukaika mmene muchamo. Anthu akutenga magali moto awo akuika mmene muchamo. Tikufunika ifeyo anthu akumalawi kuno tikhale ndi umwini. Umwini is not kuti munthu mmodzi kapa MP oka ndomanga bange kapa kansala oka ndomanga bange. Inunso pano kandino kansala. Inunso pano kandino meya. Semeya ika Jomo sangakwanise kukonza madera onse. That's why osanka anasankapo makansalazi ngati supporting team. Pomponso ifeyo so ameya TD ma MP. Pomponso tu. Issue ya mabini ndio mwetabwina nayo. We are find muntu yemwe wayamba pali ma samples ena aje. I don't know how to do it here kuti ndikana kuonesani what tsendiziwa kuti maonetsa bwanji izizi ndikana kani madziwa. I could show you sample yomwe kuchitika Mulimbi ndi ku Blantyre ayamba utipangira mabini amenewo. Tufuna mabini a concrete ongomanga because tikaika madrama achasa kuchedwa kuonongeka pena anthu akumaba because eso kuba zinthu kwa nyanya. And I want to tell all the people oma ukhala mu Blantyre tenti gwirane manja pochepesa umbava amenewo. A minister of local government, a Benipidi Bo Wambiri, is supporting whatever we are doing, is there and is the best minister that we have, co-minister of local government. So, Chirimba, amagulisa mbaraza kabena nkuku jonda jotseni mutseo. Osadandala ziteka. We want Blantyre yuzoneka within the town. Last time napita kuna miwawa ndakaveza anthu ena aje mpepete mwansewu mani akulima mbatata na miwawa guys. Na miwawa guys, is it true? Kuna miwawa mundu akakaini munda. Guys, come on. That's Sikawakagamba. There's a lot of things that is happening. That's why Nchiroija inakanga diaima because misunderstanding. So as the mayor, we want to find out kuti cheni ndichiti. One day I'll come and share about with you the issue Abagamba. We are very concerned to finding out in Sigabaine Bajabo our plan to make our modern market. You know, when we are talking places like Chitawida, Soch East, Naperi, ndi madera onena kuti ndapa mwamba kwambira manika kanitsika
mwina wa 2 stories modern market otsati ngati mene zinalilipo yamba zansika uchayindo akalekale koma mene unalili sunali mwansika ya. So we want to try our best kuti pakale nsika wabwino kungoti pali zinthu ziwiri zitatu zomwe zimalakwika pamene pacha. Jomo wanu ndine, talk to me, I'm here for you. Lero madzulo ndabwera msananize kuti mulali kuntchito kodi gulilongwe zikuti ba let's not talk about Lilongwe. Ineyo I'm the president of MAGA. My advice azibale anga ni mawapatsa. Those who want to follow what I'm doing, they can follow me. But those who think kuti iwo sangati yogwira ntchito kapa kuumvetsera upangiri wanga, I can't force them because munthu wina aliyese amafunika pamalo pake. Koma anthu akamati Jomo ndosaphunzira tamvani chizungu. Jomo doesn't have a classmate. Yeah. Akulu. Ineyo watching live from Mozambique Tete. Tukumbusane za seu akuchikwawa. Yeah, of course that side. Bwana, a president IPM anabwera ulendo ono is not there to pray and is there to work. I want to assure you, APM of this time is not the APM that you know, and is here to make Malawi to become the better place or the better country for us to stay in. Is doing very, very much, and he thinks about us Malawians. He wants us to be in good health. He wants us, hey, Panando's parking Ijachonde, amwenye aige corridor from Paseo to shop Matope ai amwene muri ku Cape Town kumalayo mabwerako panopo kumalayo kulibe matope. Amwene soon people you realize kuti Blantyre man ku Blantyre kuno makasala omwe munasankha they are perfect. Chifake Jomoyo popanda makasala sangakhale dolo makasala omwe munasankha akugwira bwino ntchito. Mukoza kuona go to Nkolokosa, anthu amakhala ku Nkolokosa ngati ali papa ayimise mikono kukukombedwa Ngalande. Go ku Manyowe kuti magayizi akulowa ndi makasala kumatenga magayi kuyenda nawo mmene muja monsemuja is what we need. Mupite madera mambiri makasala ena akukhoma ma bridge with their own resources akutha kukonza zinthu with their own resources so kubangwe market kulibe magesi tamva bwana tiona chomuntu kufuna vepi ife vepi bwana vepi pajaboma inayimisatu kulibe kulemba vepi tikonzeni pa independence yake kama please bwana McDonald Maxwell independence yake tinambo ikonza soon mona bane bali pakuwala magesi soon muchiona chimene cha ndidayambisa ino mukoza kuona kuti pambiri ya Malawi chipangire independence yake sinikuziwa ngati ndikulakwisa palibepo mtsogoleri wina aliyesalapidwa pa kukachapa independence yake. The first person to do so was Jomo. I was the one who started to clean up that place. So I have the plans for that place. Don't worry, soon you see my vision. Soon you see what I am thinking about independence yake. Muona hapo ndito pa independence yake bacha pakubeba muzingonyamo ngomaka jambulisa pa independence yake bacha kuchita kukhala panzira amwene. John Manyumba, hey, don't talk. Bwana Manyumba, don't talk about that. Hey, we are talking about Malawi here. Bwana Jomo, tati. Where in my office, amena maona za
anthu mbali kuja sinokumvesa za anthu mbali kunja mapasipoti ka amwene koma inde alembedwa kopanda classmate seusochizi pamakwasa pa garage waipa ndikumva zimenezo ndikulemba mukamalankhula papa ndikulemba PA wanga so akulemba zimenezo mumkulakula what you are complaining, what you are talking about zikulembedwa ndithu tizitenga tizigwisa ntchito makasala zanga so akuonera live akumvaso zomwe mukulankhula ma complaint ose kasimakumana nawo say anything live yangayo ndikukuuzani ne makasala akuonera makasala ku Blantyre timu yonse ikuonera ya Blantyre City Council and we are going to work bachinthu chomwe mukunena Jomo ine ndo wakusalima koma I'm planning to relocate to Blantyre because of you. You are the best mayor that has ever exists. No, don't say that. Kodima City. Let's where is that? Nimawere ngatu malongo parking chifukwa cha car breakers ndizona ati bwana. I have conducted a meeting with ma vendor ku hardware ngati munandioneranso nayi live usiku ena acha maika chicontainer pena paje ndimathamangisa the issues about that kuti malo amene acha kangoyamba kuikapo mapeto ache tisowa malo. So I've talked to the hardwares guys, the chairmans, anthu ambiri ama car breakers akumaika magalimoto awo mu sewo bwana musadandaule yayi zimenezi we are working on it and anthu ambiri adandaula ena wenene ati auza kale bwana Jomo tatilowerere maofisi amene amaona zawo pene papa sikumveka kubangwe mabini adzaso sese zinyalala please mulimbi maipa mabasa kungo pakira paliponse and that is true this time and alipo ama minibus muna kuonenga this time I'm going to deal with these minibuses and musadandaule ya muona ndikabwera because some of the people they are saying a mayor is not dealing with my minibuses because now so ntchito yawo ndiyaku my minibus. No. I'm here to save people. Whatever I'm doing is great how within a short period of time you have changed the floors and yatawaswet nse wachileka umachitisa manyazi tikalandira alendo akunja tachosani malonda munjira. Why not? Hey, this man, you want to join me? No, President Alipo, Professor Arthur Peter Omtalik, that is our president. Jomo, I want to tell you my secret. Ineyo ndima kudisidwa ndi udindo mwenda pasidwa. Mosamandi patikize ndima udindo yena. I'm not an MP. I don't dream to become an MP. I don't dream to become the president. I'm just a councillor. Mulungwanida alisana kalamea. Musamandi patikize ndizina chonde please. Ndakupa patani ine. Please chonde. Debo yawe nila bwana siku vangidwa because we have the plans to conduct a new modern bus terminal at international terminal at Wenera. Chake malo amene aja Wenera plus malo omwe kuli Blantyre police tukungodikira kuti a police achoke akalowe manyumba ma offices anyuwani omwe amanga aja muona zomwe zitachitike kumene kujako. Ndichimozozi Mbayani market igumulidwa meja kubweranso modern market mulimbi kukumangidwaso tsika watsopano kuonjezera nsika omwe tili nawo mulimbi mocha.